Horas juppa musik doho tau jani Joshua simajutak damang doho dainang nang songoni hahanggi na pinaribot sedama rohatta nak songoni rohamuna lao madukung channel YouTube pon asa tulam majuna jala tulam denggana mau lihat. Jadi asa cerita masuk tuhamuna cerita ni ina nama baru. Jadi arong ma disada huta ina nama baru. ina nama baru hola sadaro gelengna bawa geleng naon margoar si ayom iro. Jadi hola kalaku pedua do tinggal di Jabuna. Jadi beberapa bulan kemudian marsahi ma si ayonon marsahi cahit saya dibuat inat todo merubat si ayonon saya dibuat dang marna malum sahit nai alani i tak tolak nina sida we mangubati dang diubati we si ayonon. Di beberapa bulan kemudian modding ma si ayonon modding ma ibana jadi kolam modding masa ngiriro adung ni inat tau masa ngiri donga sahuta pe pakilalaan na masa ngiri situ tu alana kola si ayo do geleng na amat tani inat taipe dangarong betong. Jadi Roma maroam madonga cahuta saya mangedungi me inat tos saya mangedungi pasti di hari ha nanaing mananom namatto merjamita ma pedita di napas merjamita pedita saya tangis inat tau amak tahi Tuhan ai wasa pola ikut buatomu si anau ikut pola ucatomu anak kocianau si ayonon hola nokinan na madong aku Tuhan saya inna inak tai jadi merjamita ma pedita Roma pedita pos marohamuna inang pasahat tamu masa luhutna akana hinol sohon ni rohamuna tu dewata pasahat madalamu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon inang inna amat todo saya tangis inat tot saya tangis pos maroham inang tanggo si ayonon nunga di surgu rapdo dewata nunga di surgo si ayonon inang ngaso orang ibana do dewata jadi papos samu marohamuna inang inna peditong jadi ala songoni hatani pediting dibegi inat terto dibegi inat teh jadi tekma ditanam palaki ma ditanam jadi holak dungi tanam palaki mulak mainat teh salah ni nama inat teh nama tungi jeu juppa ma hari minggu pitor marminggu do inat teh iru dak pola di baju inat teh nama dele inat teh siala nang modding anak nai marminggu do inat teh rodo inat teh tu gereja ala kebetulan tong perpungan ina iru marminggu ma inat teh kan dina marminggu ni inat tong torhudulo inat to izulu iru merjamita ma pedita nama nanom si ayonom iru merjamita kan anggo hanguluon di portibion saguru di debataro alani ing tapasa mangurutta tu debata jala nasi nakapan ni rohatta tapasa matu debata inna peditong iru jadi amen inna peditong makan kola saya merjamita pedita terturun ma peditong jadi kola turun biasa kola saya merjamita pedita tur pedita itor maredde nama maredde kan le pas mati kini maredde le guni halaki itor tarik parpoti matong ibama introna kan maredde halaki ibo to hamu halaguna pas tikini dan binoto tokkam manang nasongoni maredde madewa halaki surgoi sambulo tadoi dangadong besi ayon disi surgoi dangadong besi
si ayon di si ina lagi berdua ima tikini laguna. Jadi saya dirimang-rimangin na toma surgui dangalong be si ayon di si nak Tuhan baca na tu dia dukan leki saya beliin narohani na toma beri bena tonga hit cabe di kursi ni nggak hit cabe. Jadi wah tor jong berte so kamu saluhuna so dak kuboto maksud muna riu mari kerji dak kuboto maksud muna bah ai wah ina apa itu bawainmu angko katang narahi pas ditiki parmoding ni anakku pos maroham inang angko si ayon nunga di surgo rabdo de mata ale buasan maik pola di dehok kamu surgoi dangarong besi ayo bisi dak kuboto maksud muna inna tai. Jadi dan terjalo rohani hal roasiwi bari lanjut mak banom mata pat orang tuinak tahun inna amak peditema dilanjut to kalakima. Jadi songoni ma cerita sianaung di kita unang lupa like, comment, share dan juga subscribe. Tetap dukung channel YouTube saya. Bersama saya Jani Joshua Simanjuntak. Horas Soras Mauliate.